אמאל קען מען טענה'ן פון ציגל אסאך, און געבראכט אסאך ציגל, מען האט געבראכט די ציגל פון מינסק אהין, ווייל מליובאוויטש זענען געווען פון פון דארט וואס מען האט געמאכט ציגל, געבראכט פון מינסק ציגל, וויפיל איז געבראכט אז די פערד האט נישט געקענט ציגל, ציגל וויפיל איז ציגל ברעיקס, א ענגליש איז ברעיקס, און אויף עברית הייסט לבנים, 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 ווייל יעקב פאטער האט פארהערט יענע פאלטאווער אז ער הערט זיך נישט חרם און האט לבנים, לבנים, לבנים דארף זיין, לבנים הייסט ציגל. מיט דער גמרא האט שוין באשאפן געווארן דארט אדם במקום כפרתו. איז דאך די שאלה, דער מזבח און דער בית המקדש איז בכלל דארפן זיי זיין אין איין פלאץ קען מען עס זאגן ארויס. אויב דער מזבח דארף זיין. דעם טאטן דיינעם קען איך נישט, כ'האב געזען אז ער זאל זען אויב ער קען איי בערעלע האמבורג. בערל האמבורג איז געווען א שטיק חיות, אין מאסקווע האט ער געווען א שטיק חיות. מאסקווע איז געווען במחתרת. בערעלע האמבורג זאל קומען, עס ווערן ליכטיג אין שול. בערעלע האמבורג זאל קומען, מיכל דער שניידער פון אוי געווען ווען א איד. וואס מאכסטו מזרחי? זאג לחיים מזרחי, וואס הערסטו? מזרחי, יא פאר צו מיינע זכר חסד. מזרחי דעם רבינ'ס א חסיד. לחיים. בערעלע! אוי בערעלע! אין מקלל. לחיים בערעלע, לחיים בערעלע זאל דיר העלפן זיין א חסידישער אינגערמאן. ניין זאל זיין א חסיד, ביסט א חסיד אויף נישט אז ער איז א רבי לחיים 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 בערעלע. איך מוז ענדיגן די מעשה. איך ענדיג די מעשה, נאכדעם איז די זיכער געבליבן. איז דאך געווען אז די הער וואס איז געווען. נאכדעם דורכגיין נאך א צען יאר. דורכגיין דריי טייכן. דו הערסט וואס מען רעדט צו נישט? דו הערסט גארנישט. דורכגיין נאך צען יאר. האבן געהערט, דו קענסט, דו האסט דאך א גוטע קאפ, דו האסט דאך געדענקט די מעשה. הער וואס איז געווען. דורכגיין נאך צען יאר, זיי האבן זיך ווייטער אנגעבונטעוועט די קאמוניסטן. זיי האבן זיך ווייטער אנגעבונטעוועט די קאמוניסטן. פאר זיין אריין דאס מיר דערציילט אלי פאריטשער. אלי פאריטשער דאס איז חיים ליפא'ס טאטע. נו, ווער איז דא פאראן פון די. ער איז נישט לאנג געשטארבן, ער איז געשטארבן א איד פון א יאר 85, קרוב צו ניין, ניין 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 85. און אלי פאריטשער האט געוואוסט אסאך, געהאט א גוטע קאפ, ער איז געווען א חוזר ביים רעבן, ער איז געווען א חוזר ביים פריערן רעבן, ביים פריערדיגן רעבן, ביי ניין ביים רעבן נשמתו עדן, און ער האט געדענקט אסאך זאכן, דערציילן מעשיות פון אים געהערט אויף האן. האט מיר דערציילט אלי פאריטשער, הערסט הער וואס איז געווען? ווילסט הערן? וויינאכט, געווען אין זאהאזשע אויף דאטשע געווען, און זיי האבן געהאט א כעס ווייטער אויפן רעבן, ס'איז דורכגעגאנגען צען יאר, כ'קען נישט זאגן נאך, נאך זאכן, יענץ האט זיי מיר האט איך ווייל זיין אריינגיין צום רעבן אהינצו און מ'האט אויסגעשאסן, און די פוליע דער קויל איז דורכגעפארן פארביי דעם רעבנס קאפ. ביי דעם פרעדיגט האט ער ארויסגעגאנגען דער רבי נשמתו עדן און ער האט א קוק געטאן און זען ווי דער רבי איז גאנץ בלייך, א קוק געטאן און ער האט געגעבן א שמייכל און איז אריינגעגאנגען צוריק צו זיך אין צימער. ער איז ארויסגעגאנגען די רעבעצן, די מוטער זיינע, רבי יוחי, און די רעבעצן, געוואלד וואס טוט זיין? זאגט ער, הערסט וואס ער האט דיר געענטפערט, דער מאן ענטפערט, מאמע, ווער זאגט אז מען דארף לעבן 120 יאר, אפשר איז 27, אזא אלט ווי אים איז 27 יאר, אפשר איז ער 27 יאר יונגער, ווער זאגט עס? ווער פסק'נט? האט זי געזען עס איז נישטא מיט וועם צו רעדן, ס'איז א איד פון מסירות נפש, ס'איז יצחק'ס אן אייניקל, אז דאס אזוי ווי דער רבי האט דאך געהייסן דער רבי זאל פאר שבת איז געווען א פארברענגענס. האט דער רבי היינט אין שאטן גערעדט אז מ'זאל דערציילן מעשות פאר קינדער פון רבי'ן. ווער איז קינדער ווייסן מיר נישט, א קינד איז פאר בר מצוה צו נאך בר מצוה צו ביז דער בר מצוה. אט דאס איז די מעשה פון פריערדיגן רבי'ן. עס איז א קצת פון א מעשה. אט איז ער קענט איר זינגען וויפיל איר ווילט, און איך קען עסן וויפיל ביי מיר איז נישט קיין מיינונג איך האלט דאך פון איין עסן, איך וויל עסן און טרינקען. כ'בין מסכים צו פירטע אבער פון דעסטוועגן קומט נישט א גאנץ גוט. הערט, ווען ס'זאל דערמאנען אויף זיין זיידע, און ווער א זיידע איז ער אין גלות, ריכט מיר זיך צו די מתנגדים, ריכט ניט אין די טינוף, ריכט ניט אין די שמוץ, גיי אריין אין דעם ריכט. גיב א שפיי אויף אלעמען. דער געפינט פאר א בפירוש'ער יורה דעה אין הלכות כיבוד אב ואם. אין הלכות כיבוד אב ואם איז פארהאן א בפירוש'ער דין אין יורה דעה אז אויב ער וויל פארן לערנען וואו ער וויל און דער טאטע הייסט ניט דארף ער אים ניט פאלגן. בפרט אז דער טאטע הייסט ער זאל יא. דען די מאמע איז נאך ביי איר קטנות המוחין. קטנות המוחין, א אישה האט דאך קטנות המוחין. דארף ניט פארן קום אן אין תמימים, אדער ביי דער נאטיק א בעל מרץ נפלא. ס'איז א מעשה וואס לערנט יומם ולילה. נאטיק, ווער ווערט דאס ווען וויסט איר נאך אזא מעשה און מען קען עס נישט באהאלטן? גאנץ גוט, נעמען לאנג. אין דעם פון גיב א שפייז איז דערציילט געווען איינער א מתנגד ר' בייזל חריף, הערסט? אין יענע יארן האט ער געהערט, היינט ווייס איך נישט צו מען הערט אים דאך נישט. ער האט געמאכט עפעס א ספר א ר' בייזל חריף, געווען א יונגער א חריף. איז ער געווען, זיין טאטע איז געווען א חסיד, א שניידער געווען, א פראסטער מענטש, א ניט קיין פראסטער, א איידעלער מענטש, וואס א פראסטער א חסידישער איד געווען, אבער ער האט נישט געלערנט מיט זיי. איז זיין איז זיין טאטע געווען א חסיד. אז ר' בייזל חריף איז געווען אין מינסק, אין מינסק איז געווען א גרויסער סניפער פון אלע פון אלע מתנגדים, און יעדער האט געזאגט א שטיקל תורה. און איינער האט געטראכט אריבערשטייגן דעם אנדערן, אבער ער איז דאך געווען א חריף, האט ער געזאגט די בעסטע תורה וואס וואס אלע גדולים האבן געזאגט, האט ער געזאגט בעסער ווי אלע. אבער ער האט אויף די אויף די אויף די אסיפה האט ער גערופן דעם טאטן אהין. דער טאטע איז דאך געווען א א תהילים זאגער, וואס פארשטייט ער אין די תורה וואס ער וויל? ער האט אפגעזאגט די גאנצע תורה און יעדער גאון איז א גאון בן גאון, וועט יעדער זאגן א תורה פון זיך און א תורה פונעם טאטן. אבא מרי האט געזאגט, אבא מרי, ווער איז אבא מרי? אבא מרי האט געזאגט, אה! ווער האט געזאגט אבא מרי? נו, אבא מרי און אבא מרי, אבער ער האט דאך נעבעך נישט געהאט וואס צו זאגן אבא מרי. זאגט ער אויכעט אבא מרי. מיין טאטע האט געזאגט אז א נייער שטיקל סחורה איז בעסער ווי א געניצעוועטע, א געניצעוועטע ווי איבערגעמאכטע. איבערגעמאכטע. נאר דער, נאר, נאר די דרשות פרעגט ער מיין טאטן, נו, דו האסט הנאה געהאט פון דעם, פון מיין כבוד, נו? זאגט ער, אז איך גאנץ פיין, איך האב געזען אז אלע דרשות טוב דעם ביי מיר, איך שוין דארף נישט האבן אז יעדער זאגט וואס וויל, און איך זאג, און איך זאג, און איך זאג, ס'איז אלע ווייל איך זאג. דאס איז מיר געפאלן. אזוי מיר איינגעפאלן. דער בייזל חריף איז געשטאנען פון סיגוט. אבער דער איך זאג איז געווען וואס דער קעניג האט נישט פארלאנגט. און מיר אז אזא נישט ריסקירט האב איך שוין גענומען אביסל, געדענק איך נישט גאר וואס איך האב אנגעהויבן, געדענק נאר וואס איך האב געוואלט נאר געשעדיגט האט א גוטע קאפ מיט די משפיע זיין די קינדער, וועגן וואס האב איך גערעדט וועגן וואס האב איך גערעדט פון וואס איז ווייס נישט. אזוי ווי דו ווייסט נישט אז עס זאל דיר נישט שאטן, און מיר קען נישט שאטן. אנהייבן א נייע מעשה. זאגט עס איינער, נישט אז איך צייט פלאן. זלמן, וואס מאכסט דא? דו הייסט נישט זלמן? אדער איך הייס נישט זלמן? דו רופסט מיך נישט זלמן? א שכונה, שכונה, זלמן. וואס הערט זיך? וואס הערט זיך? ווי גייט עס? ווי גייען ביי די יונגע יארן, די ימי בחרות, ווי גייען איך א יא א אוי א געוואלד א געשריי און א געפילדער דער פאטער אין וואלד זוכט זיינע קינדער. קינדער, קינדער, וואו זייט איר געוועזן? אויף אייער אלטן טאטן האט איר אינגאנצן פארגעסן. וואס איז דאס פשט פון דעם וואס איר האט נישט פארגעסן אויפן אלטן טאטן? מען האט געלערנט חסידות און מען האט זיך מפלפל געווען און מען האט נישט געדאווענט. דער גאנצער לימוד החסידות דארף ברענגען צו עבודת התפילה, און דער רבי רעדט נאר וועגן עבודת התפילה. אסאך זאכן זאגט ער אויף יחידות און אסאך בכללות, אז אויב מען לערנט חסידות און מען דאווענט ניט, זאגן אז ס'איז גארנישט, אבער נישט דאס איז דער רבי'ס כוונה. דער רבי מאנט אין דעם עשרה מבצעים מאנט ער אלץ וואס אלע רביים האבן געמאנט, וואס ער האט געמאנט, ער האט געמאנט, ער איז געווען די אלע רביים, דער רבי איז געווען דער פריערדיגער רבי, דער רבי דער רבי נשמתו עדן, דער רבי דער מהר"ש, דער רבי דער צמח צדק, ניטא קיין צוואנציג רביים, אין חבד ביי די פוילישע פאראן צוואנציג רביים, דער רבי, אוי, הייליגער מענטש, ווי דער טאטע, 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 אבער דער חידושי הרי"ם, נישט חידושי מלאך אלוקים, אבער דער קאצקער וואס האט געזאגט, דער ביסט א שוואנץ, ביסט נישט קיין חסיד. דו האסט קיין רבי'ן נישט. אין חבד זענען אלע רביים איין רבי. אין דעם דור פירט ער אויס דעם תפקיד, אין דעם דור פירט ער אויס דעם תפקיד. דער רבי מאנט ביי א בחור אויף יחידות מאנט ער עבודה שבלב. וואס איז היינטיגע עבודה שבלב? ער זאל אפזאגן אלע ווערטער אין דאווענען, ער זאל ניט היפן, ער זאל הערן פירוש המילות, ער זאל טראכטן א מאמר פארן דאווענען, טראכטן א פרק תניא פארן דאווענען, דאס מאנט דער רבי. אז מיר זאלן מקיים זיין וואס דער רבי מאנט, זענען מיר יעמאלט דעם רבינ'ס קינדער, ווען נישט זענען מיר. קינדער זנאגן זיינע. זאגט א ניגון, און מיר וועלן אריין כאפן נאך אפאר רבי'ס און נאך די באריכט. עפעס מוז זיין געווען. זאגט א ניגון, אזוי איז דאס א ניגון זאגט. זאגט א ניגון א חסיד גיי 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 גיי. ווער דארף מנגן? ישעוויש, ביסט דאך א איד א מוסלים, דארפסט דאך קענען זינגען אויך. ניין, ניין, דער מוסלים איז ביי אונז ווער? טייכטער, ווי האסטו דער מוסלים? פאר א איד וואס איז א מוסלים, ער קען נגלה און קען חסידות און קען דאווענען ביים עמוד און קען זינגען א ניגון און קען חזר'ן א מאמר און קען אלץ קענען זינגען. און דאן איז וועם א קשיא, די וואס טוט ער כביכול וואס טוט ער רופט א איך קען האלטן מיט דיר, די וואס טוט ער כביכול יעמאלט. בלייבט מיר וועם א קשיא, מיט די שלימות פעלט וועם קיין תירוץ אויף דעם האט ער נישט. האט נישט קיין תירוץ, א שלום דארף דאך האבן א תירוץ אויף אלע קשיות, איז איין תירוץ אויף וואס דארף מען כביכול האט ער קיין תירוץ. און איך זעה ווי איך זעה ווי זיי קענען זען א ניגון צו נישט. ניין, וואס נישט, וואס פארוואס א גירוש? ווילסט האבן די שלומות פון אהרן אוועק? און ווער קען זען מיט דעם יונגער? נו? אה, האט ער גענט. וואוול גענט. וואס מאכסטו? פאראן א ווארט פון א חסיד, א גרויסן חסיד, פון צמח צדק א חסיד, געווען ביים מהר"ש און געווען ביים רבי'ן נשמתו עדן, א גרויסער חסיד, א חסיד, א חסיד וואס ער האט דערזען דעם צמח צדק האט ער גע'חלש'ט. און שבת האט מען שוין געדארפט אוועקשיקן פון ליובאוויטש ווייל ער דער צמח צדק האט געזאגט אז ער וועט הערן דעם מאמר וועט ער האבן כלות הנפש אזא חסיד. נאר האט מען שוין אויף שבת אוועקגעשיקט אין קומזיץ. א חסיד וואס דער רבי מהר"ש האט אים געזאגט אז לבו אז די הארץ איז ביי אים כפתחו של אולם. פלעגט ער ארויסגיין ביינאכט הערן ווי ער זאגט תהילים. א גרויסער חסיד. האט ער געזאגט אזוי, זיין א ווארט איז א ווארט, אזא חסיד איז א ווארט א ווארט. אויב ער זאגט אזא חסיד ווי אלישעוויטש, קען זיין אז א ווארט א ווארט און אז א ווארט איז נישט קיין ווארט. אבער ער זאגט אזא חסיד, אזא חסיד וואס דערזעט דעם צמח צדק חלש'ט ער. וואס חסידות טאר ער ניט הערן, ווייל ער האט אויסגעהערט. עס הייסט, ביסט אזא גרויסער חסיד, ניין? א קלענערער. ממילא איז זיין אט איז ווילימאווסקי. ממילא איז אזא חסיד אז ער זאגט א ווארט איז אין א ווארט א ווארט. האט ער געזאגט אזוי, ביי חסידים, ביי חסידים זאגט ער בשעת מען לערנט דאווענט מען. בשעת מען דאווענט לערנט מען. וואס איז דער פשט? וואס איז דער ביאור הענין? דער ביאור הענין ביי חסידים אז מען לערנט חסידות דאווענט מען. מ'דאוונט, בשעת מ'דאוונט נישט, מ'דאוונט מיט קאפ, מ'לערנט מיט הארץ. מיר בחורים אז לערנען דעם סמך ו', דעם ערשטן מאמר דארף מען דאווענען דעם מאמר. נישט מען דארף לערנען דעם מאמר. לאחר מען לערנט דארף מען מיט דעם דאווענען. אויב מען דאווענט נישט מיט דעם איז דער לערנען נישט דאווענען. וואס דארף דער טראכט לערנט זיך נישט אזא מחלוקת ביסטו פטור פון דאווענען. וועסטו דאווענען דעם מ ט ספר תשובה דעם ספר. כ'מיין אז מען לערנט דארף מיט דעם דאווענען. טאמער לערנט מען דאווענט נישט איז דער לערנען נישט קיין לערנען. דארף דאווענען מיט א מיין. כ'מיין מען דארף איבערטראכטן אסאך מאל. נאר אז מען דאווענט דארף מען ביים דאווענען טראכטן אז מען דארף דאווענען מיט א מיין. ווילימאווסקי, ער זיך איין, דו ווייסט, דו ווייסט אז אט דער רבי, דער זעלבער רבי זאל געזונט זיין, וואס געהייסן טון ופרצת האט געהייסן דאווענען מער, ווייסט יא. ער האט דיר ביחידות נישט געמאנט קיין עבודת התפילה, אבער בכלל מאנט ער אז מען דארף דאווענען, וואס איז דאווענען? דארף זאגן אלע ווערטער, נישט נישט פאר קירוב און אויף יקירו. ווילימאווסקי, וואס הייסט פאר קירוב און אויף יקירו, ווייסט נישט וואס דאס איז, הא? פאר קירוב און אויף יקירו ווייסט נישט וואס דאס איז, הא? דארף מען דערציילן א גאנצע מעשה פון די אמאליגע בעל עגלות. א בעל עגלה פלעגט פארן, איינער איז געקומען גיך און איינער איז געפארן פאמעלעך, דער וואס איז געפארן פאמעלעך איז געפארן דורך דער גלייכער וועג דורכן כביש, דער געפארן דורכן כביש און ער איז געקומען און ער איז געקומען, און דאן ביז תל אביב האט געווען בערך א האלב שעה, אזוי געווען דער פארן מיט א מאשין, אמאל געפארן מיט די פערד. געווען א בעל עגלה וואס איז געקומען פאר פופצן מינוט. וואס איז געווען ער האט פארקירעוועט אין אזא סארט וועג וואס איז נישט ניטא, אבער עס איז זייער נאענט, עס איז העלפט וועג, העלפט וועג איז ממש, איז דער בעל עגלה געקומען פאר פופצן מינוט. פרעגט יענער בעל עגלה ביי דעם פארוואס איז נישט געקומען פופצן מינוט פריער ביי מיר העלפט וועג, ענטפערט אים דער בעל עגלה ער האט פארקירעוועט דורכן כביש. דאס איז געווען בשעת מ'איז געפארן. הגם טאמער כאפט א רעגן מיטן האט ער גרויסע צרות און בלייבט מיטן וואגן, מיטן פערד, מיט דער מאשין און מיט אלץ אין די בלאטע. אבער בשעת די זון שיינט איז עס קומט אבער גיכער. דאס רעדט מען נישט אין ארוכה קצרה און קצרה וארוכה. דאס רעדט מען כל תענית קצרה וארוכה. געלערנט, ניין? לבאר בדרך ארוכה קצרה. געדענקסטו נישט, הא? נישט געלערנט. זאג דעם האסט נישט געלערנט, הא? און געלערנט די הקדמה. שער הדברים. דער ארוך שער, דאס איז דער רבי, דאס איז דער רבי'ס פירוש. פון א לאנגע וועג איז א קורצע, פון א קורצע א לאנגע. דאס איז ביי בעל עגלה געווען דער לשון אז פארקירעוועט אויף דער זייט. קומט צו גיין א בעל עגלה אין שול, הערט, און ער קומט צו אשר בא לציון. נאך עלינו אלע זאגן אז דארט שוין איך האב געדאווענט. און מען ווייסט אז קיין עברית קען ער נישט אזוי גיך אזוי גוט, א בעל עגלה האט זיך געלערנט די זעקס יאר אין חדר ביז זיבן יאר, מען דארף שוין גיין שמייסן קיין טאקסי. און כלל פרעגט מען דעם הער יענקל זאג מיר ווי אזוי איז געקומען צו חזרת הש"ץ צו צו אשר בא לציון און צו עלינו זאגסטו גלייך מיט אלעם וואס איז נאך געדאווענט, ווי איז עס? ווי קען דאס זיין? זאגט ער וואס האסטו איך האב פארקירעוועט אויף יקירו האב איך פארקירעוועט. יא איך האב אנגעהויבן זאגן ביי תורה און צום קומען צו זאגן יקירו וידעו יקירו וידעו האב איך פארקירעוועט אויף יקירו וידעו און דעם יקירו וידעו פון אתה אשר אלינו האב איך פארקירעוועט אויף דעם יקירו גלייך אויף יקירו וכל יחיד. איך האב זיך דער פארקירעוועט אויף יקירו. און געהאלטן ביי אתה אשר אני והים דארטן שטייט יקירו און אין עלינו שטייט יקירו. האב איך פארקירעוועט אויף יקירו. און ווי אזוי קומט ביי פופצן מינוט האט אלע זיך גלייך מיט אלעם. האט דער רבי וואס הייסט טון אין מבצעים הייסט נישט אז מ'זאל פארקירעווען אויף יקירו אז מ'זאל אפדאווענען פאר צען מינוט. ער מאנט דיר מ'זאל דאווענען אין אנדערהאלבן שעה ווי דעם אלטן רבינ'ס חסידים. אדער פון דריי פיר שעה ווי דעם פריער ווי דעם רבי'ס און וואנדערט זיך פאטאגראפירן אין קווארטיר, שטעלט זיך אוועק הייב אן מה טובו און ענדיג את פניך און זאג אפ אלע ווערטער. נעם אן דעם ער מאנט ביי דיר נישט קיין כוונות, ער מאנט ביי דיר נישט קיין אהבה ויראה, דעם רבי'ן גענוג דיין אהבה מסותרת, אז דו גייסט און טוסט מרצון איז פארן רבי'ן גענוג, ער מאנט ביי דיר נישט מער, אבער דמך האסט געארבעט. פארשטייסט? ער מאנט ביי דיר זאלסט נישט פארקירעווען אויף קיין קיר. אבער דאס איז א מאמר המוסגר. דאס איז א מאמר המוסגר. וואס הייסט א מאמר המוסגר? וואס הייסט א מאמר המוסגר? א פארשלאסענער. עס איז פארשלאסן, א מציאה, נישט צום אנהייב נישט צום סוף. דערפאר שטייט א רינגעל אהער און א רינגעל אהין, עס איז א מאמר המוסגר. היינט רעדן מיר דעם ענין וואס דער רבי מאנט אונז. דער רבי מאנט ביי אונז אז דארף זיין אלע עשרה מבצעים. דער ערשטער מבצע איז מבצע חינוך, מבצע אהבת רעים, און דא גיבט א גילוי געווען, אוי אוי אוי, און די הענט אין ביידע קעשענעס, און אין די הויזן קעשענעס, חס ושלום די קעשענעס, אין די הויזן. איז דאס איז מען מטה נישט אין א חגורה, ווייסטו נישט אויב איז אמת אבער שטיי ביי לאמפ, לויפסט דיר מיט די הענט אין ביידע קעשענעס, און עסט נאך חצות, נישט עסט א געפראוועטע חצות, עסט די חצות ביי דיר זייער ווינציג ווערט צען מינוט, פאר צען מינוט קענסטו פראווען חצות, אפזאגן אליין די ווערטער געווען צו פראווען צען מינוט. וואס דען דארף מען זאגן אז קיין חצות האסט נישט געפראוועט, די וואס נישט געפראוועט. אדער דו האסט געלערנט די דריי ווארט גמרא אזוי ווי איך דארף לערנען דריי ווארט גמרא א טאג צוליב בקיאות דארף איך דאך לערנען דארף איך זאגן אזוי זעצט זיך י' שבט גלייך נאך מעריב וואס איז דאן? ווידער וואס זעמער מיר וואס זעמער דו ווילסט אז ס'זאל וואקסן א מתנגד לערן אזויפיל גמרא אז ווערן א מתנגד מיינסט אז ניט לערנען קיין גמרא וועסטו זיין א חסיד? ניין, א חסיד ווערט מען ניט פון ניט לערנען קיין גמרא, א חסיד ווערט מען פון לערנען חסידות און פון דאוונען און פון טרינקען בראנפן. נאר בראנפן קאסט מער ווי דריי כוסות נעמען איבער דריי כוסות אדער נעם דריי כוסות מיט בראנפן זאל לעבן. ביסט ניט בסדר. ווי זאגט נאטקי, ווי זאגט מען אין ארץ ישראל ניט בסדר. נאטקי בסדר נאטקי, נאטקי האט נישט. דו ביסט נישט בסדר. לחיים ווידער, לחיים, דער אייבערשטער זאל דיר העלפן זיין א חסיד צו אים. איך וואלט דיר געזאגט וואס א חסידישער איד ווערט ווייסט יעדער. כאטש דער מאטל, ווי לאנג לעבסטו? ביסט פאר וועלט פיס? וואס איז מיט דיר? וואס? ביסט נאך א יונגער מענטש, דו ליידסט שוין אויכעט מיט די פראסטאטע? ביסט נאך א יונגער מענטש, וואס לויפסטו אוועק אינמיטן וואס? נא זאג גיי, עס קומט מיר צוריק א מח הער זיך איין הכלל, ווארום, ווארום, וואס, וואס טוט זיך מיט דיר וואס? ווי, ווי געפינסטו דא אין ארץ ישראל? נישקשה? דו ענדזשויסט, ענדזשויסט די ארץ ישראל צו נישט? צו איי דאנט לייק? טייכטל ביסט מיר זייער ערנסט, גיב עפעס א שמייכל, גיב עפעס א זאך, זיי עפעס פרייליך אביסל, ביסט זייער אנגעצויגן, זייער ערנסט, ביסט די גאנצע צייט ערנסט, זאגן אז דו טראכסט תניא די גאנצע צייט, אפשר יא אפשר יא אפשר נישט, ווער ווייסט, אויף טייכטל קען מען נישט ארבעטן. ווידער, זיי, זיי, זיי א חסידישער בחור, זיי נישט מתנגד. לחיים, זאגט עפעס א ניגון וואס בארעדט זיך גאנץ גוט. ווי געפעלט דיר די גאנצע סצענע? ווי געפעלט דיר דער סרט? ווי געפעלט דיר דער סרט? סקאטע, הא? וואס לאכסט? אה, ס'איז געקומען קאלט. וואס איז מיט דיר געווען קאלט? אבער דא. אה. לחיים, דו זאגסט איינער, א צדק צדיק. יא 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 צי אזוי צי אזוי צי אזוי צי פריילעך דארף מען זיין צי אזוי צי אזוי צי אזוי צי אזוי פריילעך דארף מען זיין צי אזוי צי אזוי צי אזוי צי אזוי פריילעך דארף מען זיין צי אזוי צי אזוי צי אזוי צי אזוי פריילעך דארף מען זיין. יא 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 יא. על המעשה יודע וואס די מעשה איז געווען אין תשט"ז. און געווען צוויי חסידים וואס איז דאס הייסט נאך נישט געווען אונטן דער צען צען איז נאך נישט געווען אונטן איז געווען נאך אלץ אויבן געווען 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 אזא גרויסע ריח געווען א מיר מיט פארבראכט רבי פארבראכט רבי פארבראכט האבן זיך צוויי חסידים צושלאגן הינטער דעם רבי'ס פלייצעס האבן זיך צושלאגן. זענען זיי געווען חסידים אזעלכע אנשי שם וואס זענען געווען פון דעם רבי נשמתו עדן, פון פריערדיגן רבי חסידים, איינער, צווייטער. געווען איינער א חסיד וואס איז געווען דעם רבי, דעם פריערדיגן רבי. אין רוסלאנד איז רעכט שווערע צייטן געווען. געווען א חסיד, א חסיד. האבן זיך צושלאגן, האט איינער ביי דעם אנדערן ארויסגעווארפן די היטל. שלעפער האט זיך געגעבן א קלאפ און געשטופט זיך ווייטער, פארנאכט האבן זיי זיך געשלאגן, האבן זיך געשטופט און האט איינער ביי דעם צווייטן ארויסגעווארפן די היטל. מיט אמאל האט זיך דער רבי געגעבן א קער פון הינטן, א קוק דא וואס טוט זיך. אז נאמאראסקי האט ארויסגעווארפן ביי וואגלען די היטל. האט ער א קוק געטאן, מאכט ער מיט די הענט, וואס איז דאס? מיי איי, וואס איז דאס? וואס זאגט ער? און דער וואס האט ארויסגעווארפן דעם צווייטן היטל זאגט ער צו אים, זאגט ער צו אים, נו, וואס זאל איך אייך טאן אז דער רבי האט אייך געמאכט פאר א אפיצער? אפיצער, ווייסט וואס דאס הייסט אפיצער? א פקיד, א, ווי הייסט דאס, א קצין, א קצין. אבער ער איז געווען א האזעסניק, ער האט געקענט אראפווארפן די היטל, און ער איז געווען א האזעסניק. האט ער געזאגט דעם רעבן, זאגט ער, מאך מיר פאר א גענעראל. די האזן זענען צוגעטון, מאך מיר פאר א גענעראל. האט אים דער רבי געענטפערט אזוי, א גענעראל האט ביטול. א סאלדאט, א חייל האט אויך ביטול, מה שאין כן א אפיצער. דעם ווארט האב איך געהערט פון צוויי מענטשן וואס זענען ביידע מוסמכים אז דער ענין איז ריכטיג. איינער פון די צוויי איז געווען יואל קאהן, און יואל קאהן האט א שטארקן זיכרון און ער געדענקט יעדע קטנות. וואס האב איך געהערט פריער פון אן אנדערן וואס איז נישט במדריגה פון יואל קאהן, אבער איז אויך איינגעשטאנען ס'איז נישט קיין שקר. און ער זאגט ער האט עס אליין געזען אליין געהערט ס'איז געווען תשט"ז צו איז דען געדענק איך. נאר האב איך איבערגעפרעגט ביי יואל'ן צו די זאך איז דאס האט מיר יואל איבערגעזאגט גראד ווען דאס איז געווען און ווי דאס איז געווען און ווער דאס איז געווען אלץ. מילא איז ביי מיר די זאך אן אמת'ע זאך מילא קען איך איר דערציילן פאר בפני כל עם ועדה ס'איז ביי מיר מוסמך. זאגן ער זאל שווערן, הגם זיי האבן זיך זיך צו ניט צוליב גערעדט ביידע, אבער אבער יואל איז א גרויסער בעל זכרון און ניט קיין שקרן, ער זאגט, ער האט מיר אליין געזאגט, ער געדענקט ווען דאס איז געווען, ער געדענקט ווער עס איז געווען, און געדענקט ווי דער רבי האט געזאגט, דער רבי האט געזאגט אזוי, א גענעראל האט ביטול, א חייל האט ביטול, מה שאין כן א אפיצער, דאס איז געווען די ווערטער וואס דער רבי האט געזאגט. אויב מען רעדט ווארום בטלים ניט מיט קיין חבר, איז דאס טאקע דברים בטלים ממש. בחורים, תמימים, יונגעלייט, דארף האבן חברים, דארף זיין דער דין חברים, דארף זיין דער יגלה צערו לזולתו. מען קען זיך ניט קאכן אין די אייגענע טינוף, אין חבוש מתיר את עצמו. שטייט, א חבר דארף זיין. און אז ס'איז פאראן א חבר איז יעמאלט פאראן א רבי. און אויב עס איז קיין חבר ניטא, מען קומט צום רעבן אליין מיט די אייגענע שמוץ, און מען גייט אריין, איי, פריער דארף מען האבן דעם חבר. דער חבר הייבט דיר ארום די שמוץ, דו הייבסט אים ארום און ער דיר א חבר איז, ער איז מגלה צערו לזולתו. האט אמאל דערציילט אונזער משפיע געווען עליו השלום כאטש פייגין האט דערציילט אז ער איז געווען אפשר איז ער אליין געווען פון די און אפשר פון אימיצן זאגט אז ס'איז געווען צוויי חברים וואס האבן געמאכט א הסכם צווישן זיך אז איינער זאל דערציילן דעם צווייטן אלע זיינע מחשבות וואס ער טראכט, דו הערסט אנדערע? האסט אזא חבר? ניין. וועסט אים סתם דערציילן, און ער הייבט אן דיר צו דערציילן, און דו האסט מיר, יענער האט מיר דאס דערציילן, דאס מיר יענער זאל דערציילן, מילא קאכסט זיך אין דיינע טינוף אליין. אבער ווען דו האסט א חבר און דערציילסט אים אלע שמוץ וואס ביי דיר פאראן, דערציילסט אלץ דעם חבר, היינט האב איך געטאן דאס און געטאן דאס, וואלט געווען גאר אנדערש. דאס איך האב ערשט איך האב געהערט פון מיין משפיע פון כאטשע פייגין עליו השלום, זאל מיין ליכט גענוג לחיים לחיים חנגע, אז עס איז דאס מאטל פון חנגע חנגע זי איז טייטש ווייסע מענטש, וואס איז מיט דיר חנגע, וואס וויינסטו? ביסט אין עצבות צו ביסט אין קבלת עול? וואס איז ביי דיר איצטער עצבות צו קבלת עול, הא? כאטש זאג גלייך, גלייך זאג. וואס איז דאס? אט וואו ביי מיר וואס מאכסטו דוני דוני וואס הערט זיך? הא? אין ארדענונג הא? דוני וואס מאכסטו? וואס? ביסט אויך אין עצבות הא? דארף זיין פרייליך. נו וואס וואס הערט זיך איצט? אט איצט איז פרייליך איצט. ווער מאכט אים פרייליך ווער? ווער מאכט דיר פרייליך? דער חבר דיינער. ווי איז דער? גאלדשטיין מאכט דיר פרייליך. ווער ווער איז פרייליך? וואס איז מיט דיר וויין פרייליך? ניין נישט קשה. דאס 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 פיפטי פיפטי. העלפט זיין דא פרייליך און העלפט זיין דא אומעטיג. לחיים לחיים. לחיים, לחיים וואגל, לחיים. נישקשה, מ'קען לעבן דא אין ארץ ישראל, נישט שרעקליך. מ'קען לעבן דא פאר חסידים, פאר מתנגדים, פאר אזעלכע, פאר אזעלכע. וואס מאכסטו? וואס גארנישט. יאסעלע, וואס איז מיט דיר יאסעלע? חיים. אבער איך ווייס עפעס איז עפעס איז זעסטו ווי דאס אמאל געקריגט חיים יעדער מיט ישראל נעבעך איי געווען פיין צו הערן אין יענע נאכט האסטו רעכט אין יעדע ווייסט ערשט איז דער איד דער זי האט דאס דער רבי געזאגט אז א סאלדאט א חייל האט מסירות נפש. פאר וועם איז זיך דער חייל מוסר נפש? פארן קיסר, ניט פאר דעם פקיד. דער חייל איז זיך מוסר נפש ווייל דער פקיד הייסט אים. דער חייל הערט דעם מלך, און פארן מלך איז זיך מוסר נפש. און פאראן ווי דער רבי רעדט אין די מאמרים, הערסט דער רבי רעדט אין די מאמרים, אין די מאמרים, אין די באתי לגלות זאגט דער רבי אזוי אז. אז דער מלך איז מבזבז די אוצרות זיינע, ער מבזבז די אוצרות, און וועמען גיט ער זיי אפ? די חיילים, ווארום על ידם ידע נצוח המלחמה. האסט געלערנט די מאמרים? ניין. די באתי לגלות האסטו געלערנט? נישט געלערנט. טאקע האסט געלערנט די באתי לגלות? נישט געלערנט. יע געלערנט. יע געלערנט צו נישט געלערנט? נישט געלערנט, הא? אבער דו האסט דאך געלערנט, האסט דאך היינט געלערנט דעם. עס איז ניט אין דעם באתי לגלות, אבער אין די באתי לגלות שטייט אז דער מלך איז מבזבז בשעת די שולמית הנצחון איז דער מלך מבזבז אוצרותיו וואס רכשו אבותיו ואבי אבותיו. האסט געלערנט צו ניט? ניט געלערנט. אין דעם מאמר האסט ניט אבער דאס געלערנט, הא? ס'איז יע פאראן. ניטא. איז אן אנדער מאמר. פאראן די 15 די 17 באתי לגלות די. פארשטייסט? און דער מלך מבזבז אוצרותיו און די אוצרות אבותיו און אלץ בשביל ניצוח המלחמה. וועמען איז ער מבזבז? וועמען גיט ער איבער די אוצרות? די אוצרות גיט ער איבער על ידי הפקידים. ער גיט זיי איבער על ידי הפקידים די אוצרות. אבער וועמען גיט ער אפ? די חיילים, ווייל די חיילים הערן דעם מלך, ניט די פקידים הערן. די חיילים האבן ביטול. פאר וועמען האבן זיי ביטול? פארן מלך. ווארום די חיילים גיבן אפ דעם לעבן, און דעם לעבן גיט ניט אפ פאר די פקידים, דעם לעבן גיט מען אפ פאר דעם מלך. דערפאר די אוצרות גיט ער דעם מלך. דו פארשטייסט? דו פארשטייסט? דו פארשטייסט נישט וועסטו פארשטיין. אדם גאנץ גוט, דו הערסט? איצטער איז דער זמן פאר משיח. וועסט זיך אריינכאפן אין תומכי תמימים וועסטו זיין א חסידישער איד. טאמער וועסט זיך ניט אריינכאפן אין תומכי תמימים וועסטו אויך זיין א חסידישער איד. וואס מיינסטו אז טאמער וועסט זיך ניט אריינכאפן אין תומכי תמימים וועסטו לערנען דארט אין איך ווייס וואו וועסטו סיי ווי זיין א חסידישער איד. ווייל דער זיידע ווען מ'האט געקענט בערעלע האנדלער האט ער געהאט גרויסע מסירות נפש, און זיינע מסירות נפש איז גענוג פאר די אייניקלעך אויכעט, ניט נאר פאר די קינדער. איי וואס? וועט עס גוט זיין אזוי צו אזוי, איך וויל נישט זאגן ווי עס וועט זיין, סיי ווי עס וועט זיין א חסידישער איד. זאל דערהערן אז הוא לבדו ואין זולתו. דאס וועט סיי ווי זיין אזוי, נאר בעסער זאל זיין וואס פריער און וואס גרינגער. און דארפסט וויסן אז דיין ארט איז צווישן חסידים און צווישן מתנגדים. ניט דיין סטייל, ס'ניט דיין ארט, ס'ניט דאס, ניט דיין ארט. איי וואס? די מאמע לאזט דיר ניט, וועסטו אפלערנען אין הלכות יורה דעה, חלק שני, פאר הלכות כיבוד אב ואם, וועסטו זען. שטייט דארט אז טאמער וויל ער פארן לערנען דער טאטע לאזט אים ניט, איז ער נישט מחויב צו פארן. ס'האט א גוטן דין. און אזוי ווי דו וועסט אים פארשטיין וועסטו אזוי קענען. דארפסט אנקומען לערנען תומכי תמימים. טאמער קענסטו לערנען יענקל קצב צינדן א הערצל, דאן דאן דערמיט וועסטו גיין צו וועלוול דארט וועסטו גיין אהין צו לערנען, אבער זיין דארט דארף זיין דארט, נישט דארט נישט דיין ארט. נישט דארט נישט דיין ארט. זיין דארט נישט דיין ארט. איז שוין איינמאל דא געווען מיט א פאר חדשים צוריק. איך ווייס ווען, איך געדענק נישט אבער איצטער ביסטו ווייטער דא, און איצט דארפסטו נעמען דעם זעקל מיט דעם פעקל, אה, איך פון רבי אייזל חריף, רבי אייזל חריף איז געווען א גרויסער שטיפער, מען האט זיך געפלעגט לערנען אבער די קאפ איז אים געווען א גיהנום צו קומען ער זאל די לומדות, געלאנגען נאך זיבן יאר, אכט יאר, צען יאר, די קאפ איז געווען א גאון, רבי אייזל חריף איז געווען א גאון. האט ער געקויפט א קראנץ בייגל, וואס איז א קראנץ בייגל? ווייסט וואס בייגל? ווייסט וואס הייסט בייגל? ווייסט אויף עברית בייגל? א בייגל ווייסט א בייגל? אלישעוויטש ווייסט א בייגל? אויף עברית אויך א בייגל. ער וואלט זיך צו די בייגל פארקויפן אויף א קראנץ בייגל. א בייגל האט געקאסט א גראשן, א גראשן הייסט א האלבע קאפיקע. א קראנץ בייגל, א גאנצן קראנץ, אין א קראנץ איז געגאנגען קיין צוואנציג ביז דרייסיג בייגל. האט ער געכאפט ניט קיין האלבע קאפיקע נאר א דריטל קאפיקע. עס איז געווען א סיטאן, א סיטאן הייסט עס א האלסעיל, געקויפט א גאנצן גאנצן גיי האט עס געקאסט א דריטל קאפיקע א בייגל. ער געבט א קראנץ בייגל און ער וויל גיין צאלן זיין חברים. זיי געבן א בייגל, נא דיר א בייגל אפ חלה, אויס חלה. געקומען צום אנדער חבר זיינעם נא דיר א בייגל אויס חלה. אז דו זאלסט געבן א קראנץ בייגל זאל גיין צו דיינע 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 מתנגדות צו די חסידישע חברים זאגן אויס חבר אויס חבר נא דיר א בייגל אויס חבר אויס חבר מילא ווער זאל דיר ווערן א חבר זאל ווערן א חבר חנקע צו מאטל צו נישעוויץ זיי זאלן ווערן דיינע חברים. איי וואס איז פון זיי ניט האבן קיין הנאה, זאלן דיר אמאל אריינזאגן עפעס, זאלן דיר געבן עפעס א סטאק, שלאגן שלאגט מען זיך, זיך הערן דארף מען זיך שלאגן. און והראיה, נעכטן זענען אלע געקומען, קיינער ניט געווען אין קיין אונטערגעקלאפטע אויגן, נישט קיין אויסגעקלאפטע ציינער, און היינט זענען ווייטער אלע געווען גאנץ, א סימן אז מען שלאגט זיך. פון דעם וואס מען דיר אריינזאגן עפעס אמאל א זאך וואס ניט לפי רוחך, וועט זיין ניט לפי רוחך. ס'איז ר' מרן ר' בערל האפסבורג'ס אן אייניקל, וואס דעם אייבערשטנ'ס א קינד, א נשמה, וואס א ליובאוויטשער חסיד, וועסטו אריבערטראגן די אלע בטותים וואס דו וועסט דא האבן, וועט דיר ניט אפגעבן קיין כבוד כדבעי, זה פגע בכבודי, זה לא הדר בכבודי. שלעכט די מאמרים, דעם קמחא דסליחא, דעם איזהו חסיד, פאראן אסאך פיינע מאמרים וואס דער רבי נעמט עס פאנאנדער אזוי ווי עס דארף צו זיין דעם נפש הבהמית, פאראן א מאמר וואס דער רבי נעמט פאנאנדער נפש הבהמית, א שרעקליכע זאך, הערסט? ער איז די ערשטע, ער איז די ערשטע זאך איז ער זעט ער אלע זיינע מעלות, א מעלה וואס איז גאר. ס'איז בהעלם דהעלם איז ס'איז מעלה נישט, למשל ער האט אויפגעגעבן איינעם א חוב, עס האט אים געקומען געלט אים אויפגעגעבן, זאגט אה כ'האב היינט אפגעטון א ענין, כ'האב אים געגעבן אזוי און אזוי, קומסט דאך האסט דאך געזאגט וואס ברימסטו מיר דערמיט? צוריק איינער האט אים קיין גמילת חסד נישט געגעבן, אה ס'איז א גזלן א נבל וואס רעדט זיך, ער האט אפגעטון, ער האט מיר נישט געגעבן, וואס ווילסטו אז ער האט און ווערט ער מחויב צו. אויף יענעם זעט ער יעדער קטן, דער רבי מאלט אויס דעם נפש הבהמית, אויף יענעם זעט ער יעדער קטנות, און אויף זיך יעדער זאך וואס ער טוט מאכט ער עס פון א גאנצן ענין. נאר צום סוף פירט ער אויס דאס וואס ער פירט אויס צום סוף מאמר, פירט ער אויס אזוי, כללו של דבר, עיקר של נפש הבהמית, דורש טוב לעצמו ולקבל בתועלת לזולתו. אה? נעמט זיך פון וואס איז דעם פשט וואס דער נפש הבהמית איז. ער רעדט דאך אים אן כל הצרות און צום סוף פירט ער אויס זיך צו מיט דעם סך הכל וואס איז נפש הבהמית דורש טוב לעצמו ער זוכט אלץ וואס אים נוגע און דער זולת איז לקבל תועלת מזולתו נישט העלפן דעם זולת נאר לקבל תועלת מזולתו. עס קומט אהער צו וועסטו דארט זען ביסלעכווייז עס איז דיר געווען ווילאנג ס'איז איבערקאכן ס'איז איבערקייען דארף האבן געזונטע ציינער אויף צו קייען דאס, א געזונטע מאגן אויף איבערצוקאכן דאס. אבער דער אייבערשטער גיט כוחות, מוזט ווערן א חסידישער אינגל, א חסידישער שייגעץ זאל זיין וואס זאל זיין, אבער עס נישט זיין קיין מתנגד, א מתנגד איז אוי, לאמיר ניט רעדן, לאמיר ניט רעדן. הערסט גאנץ גוט. זאלסט קומען וואס וועט ביים קומענדיגן חודש זאלסט קומען זאגן צו רבי יעקב כץ זאל דיר פארהערן, ער טעקסט דא אין זאל, האט ער פאר דיר א כיתה דא אין זאל, איז אוודאי גוט, און טאמער ניט, גיי אין לוד, זאל דיר וועלוול פארהערן, וויפיל ביסטו א וויפיל יאר איז דיר? הא? זאלסט ניט צוזאגן, וואס געוויסע שוין די יארן, ביסט ניט קיין אלטער בחור, 16 יאר האסטו געלערנט, דאס זאלסטו טויגן דא אין זאל, קום אן אין זאל און לערן גלייך מיט אלעמען, און עס גלייך מיט אלעמען, איידער פאראן איינער וואס ער נעמט צו אים א נאט, ס'זאל דיר אויך בלייבן א מנה. שטרענג זיך נישט, גענוג געגעסן ביים ברויט איז פאראן אסאך, אט זעסטו, מיר זעטיגן די חסידים אנדער לעפל ברויט, ממילא זעה איך אז ברויט איז כדאי. און ווער נתפעל, גיב א שפיי, הערסט, גיב א שפיי אויף דער וועלט. זאָל זיך אין דיר אָפּרופֿן דעם זיידעס כּוחות. איך האָב געקענט דעם זיידן, ער איז געווען אַ יונגערמאַנטשיק, ער איז צו לאַנגע יאָר געווען עלטער פֿאַר מיר. איך בין געווען נאָך אַ בחור און ער איז געווען אַ יונגערמאַנטשיק, און ער איז אַרומגעגאַנגען מיט צוויי ייִנגעלעך, כ'ווייס נישט, די צוויי ייִנגעלעך איז געווען איינער פֿון זיי זיין טאַטע, איינער איז געווען דער, און ער האָט זיך מוסר נפֿש געווען בפּועל ממש, ער האָט זיך געבאַהאַלטן פֿון דער סקול, פֿון דעם בית-הספֿר, וואָס איז געווען. דארף איך זוכה זיין אז זיינע אייניקלעך זאלן זיין חסידים. מ'באדארף זיי איין ברודער דא ביי דער א חסיד דער דער א רב דארט אין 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 האמער אין האמער אין האמער. הגם ער איז א זאגן אז ער איז שווארץ אבער א זיסער אבער פארט א חסיד א חסיד. נו, דער אנדערער איז דאך גאר פון די גדולים שבגדולים, ער איז דאך א שליח, און פארוואס האסטו פארזינדיגט אז דו דארפסט דארפסט וואלגערן זיך אין דעם התנגדות עתידים? וואס? מה חטאת? וואס האסטו פארזינדיגט? ווארום דו ביסט מתנגד. עס איז מארגן, קויף א קראנץ בייגל, טונען, און א געבן א בייגל האב חבר, האב חבר, האב חבר, האב חבר, און קום אהער צו גיין, קום צו יענקל קאצן, ער וועט דיר געבן א שטיקל גמרא אפלערנען, דיר נעמען אויף א בחינה, און ער וועט דיר זאגן אז דו ביסט גוט ביי אים אין שיעור, און קום אן צו אים אין שיעור, זיי גלייך מיט אלעמען. עס איז טון צו ניט? ניין. פארוואס ניין? פארוואס? פארוואס ניין? פארוואס ניין? וואס ניין? האסט קיין טיפע זעלדערונג. זאלסט וויסן אז א יוד שבט. דו האסט דו האסט אויך די חוה זיינע. הער ביי מיר איז פאראן די קלאס. אבער פון דעסטוועגן האלט ער זיך איין. ניין, נישטא. ס'זאל זיין בעל בשר'ס אויף יאקאב. אבער זאלסט גלייך קומען צוריק. ער גיט ברענג משקה. זאלסט ניט וועלן זיין קיין מושלם. נישט וועלן זיין קיין מושלם. דער אייבערשטער איז א שלם בתכלית השלימות. זאלסט נישט וועלן זיין קיין מושלם. פרעה האט דאך געזאגט אז ער איז א גאט, האט ער געהייסן, האט משה, האט דער אייבערשטער געזאגט, גיי גיי אהיים אינדערפרי אין הימל. זיי נישט קיין גאט. דער אייבערשטער האט געמאכט א השגחה פרטית אז ביסט נישט קיין גאט. גיי, גיי שוין. הער זיך איין גאנץ גוט, מיר האבן גערעדט צו דיר, מיר האבן גערעדט צו דיר, היינט דיין טאג, מיר האבן גערעדט צו דיר, אגב, גערעדט צו ניט גערעדט, וואס זאגסטו? ענטפער איין ווארט יע צו ניט, מיר דארפן ניט האבן צו סך ווערטער. און פאראן אזא זאכן וואס קענען גאר ניט רעדן, איז פאראן די גמרא אנטקעגן א זייטיגע צוואה די לומדים וועט זיין אמאל געווען לומדים אין בש"ס פאראן אין בש"ס איז פאראן אז ס'האט געכאפט הן ה' נקטא הן ו' ו' נקטא גיב א מאך מיטן קאפ וועט ער שוין וויסן אוי רעדט צו ניט אוי רעדט הא? ניט צו יע גיב א מאך אדער אזוי אדער אזוי הא? וואס דו לאכסט? וואס לאכסטו? אוי רעדט צו ניט אוי רעדט הא? זאג. פאר וועמען שעמסט זיך? הער זיך איין, דער רבי, דער רבי נשמתו עדן, פלעגט ציילן אין טלית קטן, ס'איז מיר דערציילט רגלים דער שוחט, קענסט זיך מיט רגלים דעם שוחט קענסט נישט, געווען א שוחט אין קאטריסלאוו, מיט 60 מיט 50 יאר צוריק, געווען א שוחט רגלים דער שוחט האט געהייסן, רגלים רגלים דער שוחט האט מיר דערציילט א מעשה. אז ער איז געווען אין ראסטאוו ביים רבי'ן, בשעת דער רבי האט גע'כשר'ט די קיך, די אויף פסח גע'כשר'ט די כלים, די אלע כלים פלעגט דער רבי נשמתו עדן אליין כשר'ן, דער רבי נשמתו עדן דער רש"ב פלעגט כשר'ן די כלים, נייע כלים פלעגט ער אויך כשר'ן, פלעגט אלע כלים כשר'ן. און יעמאלט איז נאך געווען די דירה אין ראסטאוו, אין ראסטאוו נישט געווען, דער זיידע איז דאכט זיך יא געווען, אבער דו ביסט דאך געווען אין ראסטאוו, געווען צוויי דירות, שפעטער האט מען פארנומען די אונטערסטע דירה, אין די אונטערסטע דירה איז געזעסן דער פריערדיגער רבי, און אין דער אייבערשטער דירה איז געזעסן דער רבי נשמתו עדן, געווען א גרויסע דירה, א גרויסע שטוב, אבער ביז וואנעט מ'האט נאך פארנומען די שטוב איז געווען איז אונטן געזעסן א גוי, א גוי איז געזעסן, און אויבן געזעסן דער רבי נשמתו עדן. על כּל פּנים מ'האָט געדאַרפֿט כּשרן די כּלים, איז דער רבי אַליין פֿלעגט כּשרן די כּלים. איז ער געשטאַנען אין טעלעסקאָפּ, איז ער געשטאַנען, גרייט, דעם רבי נשמתו עדן האָט זיך ניט געקענט, געווען רואידיק, רואידיק, די פּיקטשער געוואָרן ניט אין גלייך. איז ער געשטאַנען אין טעלעסקאָפּ, הערסטע, ס'איז מיר דערציילט רגלים דער שיך, דער רבי איז מעשה געשטאַנען, רגלים איז ער געשטאַנען. אַ חסידות איז ער געשטאַנען בשעת דער רבי האָט געכשרט די כּלים. און די שנור די דעם פריערדיגן רבינ'ס די המדינה געווען א שנור א שנור געווען און וואס מ'האט געכשרט די כלים האט מען אויפגעקאכט א קעסל מיט וואסער און מ'האט געגאסן און מ'האט אריינגעלייגט אין כלים און דער רבי איז געשטאנען דאס אלץ אליין געטאן אליין די די טעלעסקאפן געווען געווען טהור פני מלך געשוויצט געגאנגען די זיעה של מצוה געגאנגען געשוויצט. און געגאסן ווייטער וואסער, הייבט אן די שנור זיין שווער צום רבי'ן, עס וועט דאך ארויס ארויסלויפן באלד דער ארויסלויפן דער גוי וועט דאך שרייען דער אונטערסטער וועט דאך ארויסלויפן און שרייען דער אונטערסטער, זאגט דער רבי זאגט ער צו איר, פאר דעם אונטערסטן האסטו מורא און פאר דעם אייבערשטן האסטו נישט מורא. ער האט געגעבן א געשריי פאר דעם אייבערשטן האסטו מורא, זאגט זי איז געפאלן אהיים אבער פארן אויף רגלים, אויף דער שנור ווייס איך נישט, אבער רגלים געפאלן אהיים אבער פארן פאר דעם אונטערשטן האסטו מורא און פאר דעם אייבערשטן זאגט ער האסטו קיין מורא נישט, פארשטייסטו? אט דערפאר זאג איך דיר אויך. דו שעמסט זיך? פאר וועמען שעמסט זיך? פאר דעם אייבערשטן האסטו קיין מורא ניט, זאלסט וויסן אז דיין ארט איז דא, ניט אין קיין אנדער ארט. 16 יאר א בחור, דיין ארט איז אין תומכי תמימים, ניט אין קיין אנדער ארט. וואס דו וועסט דא זיין אין תומכי תמימים, צי דו וועסט זיין אזוי ווי אלישבע, צי דו וועסט זיין ווי מאטל ריווקין, צי דו וועסט זיין ווי חני ריווקין, ווער וואס דו וועסט זיין, אבער זיין אין תומכי תמימים. דאָרטן איז ניט דײַן אָרט, ניט דאָרטן איז דײַן אָרט, ניט אױף יענעם מיסט ביסטו געװאַקסן, ס'איז ניט דאָרטן דײַן אָרט. און מילא זאָג איך, זאָלסט זאָגן, יע, קױף אַ קראַנץ בײגל און האָב חבֿר און קום אַהער צו דעם ייִד. יע צי ניט? האַ? זאָגסט ניט, זאָגסט ניט, ניט יע, ניט ניט. האַ? ניין, האַ? וואָס זאָגסטו וואָס? יע צי ניט? ניט יע און ניט ניט. וואָס איז די זאַך? פאַרוואָס זאָגסטו ניט ניט יע און ניט ניט? ווייל ביי דיר איז אַ ספק, האַ? און דאָס איז ספק איז בגימטריא עמלק, און ספק בגימטריא ברזל. זאגט דער רבי, ער זאגט נישט קיין אייגענע גימטריאות, דער רבי האט אויך געזאגט אז היינטיגע יאר, ער האט א גוטע קאפ קען ער מאכן גימטריאות, זאגט ער א גימטריא ווענדט זיך ווער עס זאגט, איך זאג דער גימטריא וואס דער רבי זאגט, דער רבי זאגט אז ברזל איז מקור בגימטריא עמלק און ספק בגימטריא עמלק, און וואו שטייט ער? דאס שטייט אין דרך מבצעיך, דער עמלק ליגט אויף פרשת דרכים, אט דא וואו דער רמזור איז, וואס גייט פרשת דרכים. און מ'דארף גיין אהער צו מ'דארף גיין אהין, קומט עמלק זאגט גיב א טראט אהער, לכאורה ער גיט א טראט אהער צו וואס א איין טראט אינגאנצן, צו ער גיט א צו ער גייט אסאך, ער גיט איין טראט אינגאנצן, אבער אז ער גייט אהער, נאר גייט דורך א המשך זמן איז ער ווייט 10 מייל פון דעם אנדערן. דא איז ביי דיר די פרשת דרכים, די השגחה פרטית האט געהאלפן אז מ'זאל קומען י' שבט אהערצו. מ'זאל קומען תומכי תמימים, און אין תומכי תמימים זאגט הערסטו א קול מלמעלה, דורך וועם דער קול גייט דורך נוגע צו א שיפער בארד צו א שווארצער בארד צו פון גאר א בארד גייט דורך צו דיר א קול. מענדלסאן, וואוהין אנטלויפסטו? ביסט שוין א חתן דארפסט שוין אנטלויפן, נו קום הער, וואוהין לויפסטו אויף דער ארבעט, הא? דארפסט גיין צו דער ארבעט איצטער, הא? איין זאך גיין צו דער ארבעט אן אנדער זאך. וואס דען שלאפן? ביז מארגן 7 אזייגער בין איך פריי. ביסטו פריי? דו זיצסט דא, אנטלויף ערגעץ. איך קום באלד צוריק. וואס גייסטו עסן? איך דארף ברענגען אפאר ספרים. וועמען דארפסטו ברענגען? פאר מארגן דארף איך האבן. וואס? איך דארף האבן אפאר ספרים. דו דארפסט האבן ספרים, דו דארפסט לערנען איצטער, זעץ זיך נישט אויף א זיבעצער זאל לערנען, הא? אבער קום גלייך צוריק, נו געדענק, ביסט דאך א איד א איש אמת, וועלכער זיין? ער איז אן אמת'ער שייגעץ אבער א בעזעס, קום אהער צו כ'האב הנאה, איך גיב דיר א קוק. וואס זאל איך פארשאף א אידן הנאה? איך וויל דיר זאגן אז ביסט א שייגעץ אבער אן אמת'ער שייגעץ. חסידות זיין ווי טייכטל, טייכטל וואס אינו קרום, און מענדל זאל עס זען מקטחת, אבער זאל זיין דא, נישט אין אן אנדער ארט. פארשטייסט? גיי, גיי געזונטערהייט גיי, זיי מצליח. לויף אריין די ספרים זאל מען לערנען, נישט מען זאל זיי געבן אימיצן אויף לערנען. דו גייסט דיר איבער אימיצן אויף לערנען, און יענער האט אויך איבערגעגעבן אימיצן אויף לערנען. זאל זען אז מען זאל לערנען די ספרים. אויב דארפסטו אפלאזן די ספרים דארפסטו אפלאזן. העי, וואס הערט זיך גאנץ? וואס הערט זיך? ווי וואס זיין? וואס וואס וואס? גארנישט, הא? גלאט. דער אייבערשטער זאל העלפן אז זאלסט לאכן כסדר, ניט אפלאכן נאר לאכן. איך האף אז דו לאכסט איצטער אויך ניט אפ, פון דעם זאלסטו מוזט זיך מיישב זיין מיט דיין נפש הבהמית, גלייב מיר קיין גוטס וועט דיר דער נפש הבהמית ניט צוגעבן. דער נפש הבהמית וועט זאגן דיר ווייסט וואס איך וועל זאגן א פריער דער וואס ווערסט נתפעל דער אלטער פיאנער האט געטרונקען קלאפ קלאפ דיר א קאפ וואס ווערסט נתפעל. און וואס איז זיך אלץ וואס נאך א באנדע מיט ליידיגגייערס דארט מ'לערנט מ'לערנט שס נאך א באנדע מיט ליידיגגייערס אבער דא האבן מיר מיר האבן אויך די וואס לערנען שס שבט די שבט ניט אזוי פיל אבער שייך צו לערנען שס יעדער לערנט שס און אידן וואס זענען בקי בשס ווייסט נישט צו נישט. טייכטל ביסט בקי בשס צו ניט? ס'פעלט נאך אביסל. לערן נישט דער בראד. ע, דו דארפסט, דו דארפסט. מען זאגט אז אין קאסוב אן עק. הערט זיך איין, די בירורים האבן זיך אפגעטון. הכלל אז זיי האבן זיך אביסל האט מען זיך יעדער רעדט, הא? אביסל האט דער רעדט שוין נישט, הא? אביסל אויך נישט, גארנישט. אביסעלע יא, הא? יעדער רעדט זיך אביסל צו נישט? אביסל האט זיך דער רעדט שוין נישט. פארשטייסט? אפילו נישט, ניין. מעט איז געבארן מעט, אילא, הא? מעט, מעט מזומן. און שיש מעט יש הרבה. נו, קח מעט משקה, גיב אים א כף משקה. נע, טרינק עס אויף. משקה נאר. נו, גיב אביסל משקה. לחיים. די גאנצע, די גאנצע, טרינק אויס די גאנצע. עד הסוף, עד הסוף. עד הסוף, עד הסוף. תשתה עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף. תבוא עליך ברכה. גיב אים א שטיקל רואיג זאל ער פארבייסן. פארוואס ווילסטו פארבייסן? ס'איז ניט קיין שביעית, ניט קיין מעשר. נעם גיב אים פארבייסן. נעם פארבייס עס ניט. מאך ביר ברענען. פיין. אוי יא. פרשת האלצבערג האט זיך געענדיגט. חסל סידור פסח כהלכתו. כשם שזכינו לראות את זה כך יתברך. ווייסט פארוואס? פארוואס זאגט מען דאס ביי חסידים מיט חד גדיא? ווייסט דו צו ניט? האסט אמאל געהערט דאס צו ניט? ביי חסידים אין דער הגדה שטייט ניט חד גדיא. אה, ווייסט עס צו ניט? ווייסט עס צו ניט? ווייסט ניט. אצל חסידים לא נמצא בהגדה הפזמון של חד גדיא. מדוע? מדוע? יש על זה הרבה מפרשים. אבל מפרש אחד אמר כך, איין מפרש זאגט אזוי, גדיא דזבין. הוה בתרי זוזי, און ווען דאס איז געווען ביינאכט, מסתם עס האט גע'גנב'עטע ציגארעטן. אז זאגט מען מיר אזוי, ביי דיר אויכעט אזוי, ס'איז ביינאכט, ס'איז נאך צות, דער ס'איז דער צונויפגעפראוועט זיך צות, דער ווי איז דער שמואל'קע לעווין צונויפגעפראוועט זיך צות, ס'איז נאך צות, נאך. מאכן איצטער א חוזה א קאנטראקט וועט עס זיין א געגנבעטע זאך, עס מאכן בעסער ביים טאג ביי זיך אליין טראכטן צו זאלסט קויפן דעם קראנץ בייגל צו זאלסט נישט קויפן, עס מאכן ביים טאג. יא, איסר זאגט א ניגון, זאגט א ניגון, די דרשה האט זיך געענדיגט, באלד הייבט זיך אן נאך א דרשה, ער דרשה'ט פאר עד אין סוף, זאגט נאך, שא, וואס איז מארגן פאראן א סדר אויף צו נישט? מארגן ספר, או, אז דער גלאוונער מתמיד, דער גרעסטער מתמיד פון ישיבה זאגט ניין, איז א סימן אז ניין, ס'איז אנגעצויגן אויף זיך א צרה, ניין ניין, דיר וויל איך נישט מבזה מלבין זיין ברבים, דיר אויך מלבין זיין ברבים קענסטו מאנען א ליטרא דדהבא. און גאלד איז איצטער זייער טייער, איך זאל דארפן געבן א ליטרא דדהבא, עט זיין אן אומגליק פארשטייסט, און מילא איז מיט דיר איך מבזה זיין ברבים. יא וואס זאגסטו איז א מארגענדיגע סדר ניטא קען מען פארברענגען ווייטער איא? נו, טא זאג א ניגון, זאג א ניגון.